Yung dami naman costume nila na nilalabas na same stats lang, eh, dun ka nalang mura pa, 'di ba? Game. Gago ko. Lumamang yung blue bigla. Gago. Lumamang tayo bigla. Loading pa yung sa'kin bis, not responding, walang iya. Ayun na, mga Tama nga yung chaos pre. sa atin yung chaos, di ba? Ano ba? BA? BA kayo? May aso tayo. Wait lang, wag muna. Try muna namin walang BA. Oh, hindi natin matatry yan. May aso tayo, si Maymay. Si Maymay. Susunod lang sa atin yan. Si Maymay tanga. Arky Okay muna, lang yan. tayo. Okay lang yan. Minsan BA, minsan wala. Para hindi ka na maligaw. Makro. Pinutin mo na lang, Gramo. Yan, Sam. Kami taga-BA na pala kayo eh. Okay. Huwag na kayo mag-ano. Tayo na. Kapitan mo lang yung mic na mag-aaral siya. Taga-BA kayo. Makro ba? Diretso tayo. Makro. May aso. May aso tayo. Para hindi na siya maganap. Diba? Ready, slow. Slow. Up. Sige, tabi mo dad. Di natin abot yung ready combo. Up. Dikit. Nice one. Ito lang. Tangin ako kailan na maglaglo tayo. Dapat pala red tayo. Tangin sila March. Ito, makro. Atras. Gagi, dami yan. Tara, kana. Ready, slow. Up. Ready, chain. Ay, putong ina mo. Tayo, pre. Nakliban tayo kay Maymay. Ang pangit ng pwesto mo. Tangin na mo, kick ka na. Kick mo na nga yan. Tangin na, pangit ng pwesto niya, bis. Teka lang ako eh. Nireso pa ako. Uy, opreso na lang kayo. Apa kayong green? Opreso nyo kayo. Opreso. Green ba, green? Ano? Apak lang. Kapapatay ko lang. Kala ko si Reggie Nireso. Putang ina. Kinakatat ako. Aray ko. 3, 2, 1. Tara, pasok. Sorry. Makro. Wala nga. CS ako. Nalit kami ni Regine. Tara, 3, 2, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Tara, bis nga tayo, bis. Bis tayo. Uwi kayo. Balik na kayo. Balik kayo. Tara. Pito tayo si Maymay, bis. Tara. Gapag tayo, boy. Mahanap tayo ni tanga. Hanap tayo ng aso. Ito. Dito. Compress. Si baby, hindi bumalik. Tara. Kaliwa tayo, bis. Kaliwa tayo. Hindi bumalik si baby. Pa-easy. Yeah, ito, easy. Naka. Kasi mo lang. Chain. Up. Naka. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Kauma. Ready, 1. Atras. Makikikliban tayo. Putang ina. Dito rin sumusunod itong mga ulagaan na to. Miss tayo. 3, 2, tara, balik. Hawak slow. Dikit ka, hawak slow. Tara, baba. Ready, slow up. No. Ready, chain. Baba. Diretso. Ready, chain. Hindi yata abot yung chain natin. Chain up. Nakadagdag na, bypass na yun. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Atras dad. Tingin makro. Hindi natin abot, please. Combo nga Ang layo lagi ni Kitty. Lala kasama na ito. Tara. Ready, chain. Up. Abot ng balibog, oh. Abot yan. Tara, angat. Ready, slow. Slow, up. Ibang ito, ready, combo. Up. Atras. Hindi ako natamaan, image. Image pa isa? Wala pa nag-image, bis. Tara, makroy ko tayo.
Tikit ka lang, Kitty. Nandito kay Ripple sa taas. Sige. Ikutan namin. Tutan muna namin. Okay. Ito, chain up. Makaram. Ito, combo. Up. Ready, 1. Up. Bangus, may Aray ko, bangus. iyo po. Ina mo na yun tayo! XYE. Ito, dito lang, nakatayo. Ito, yung, yaman na, nakayo tayo. Wala pa tayong edits eh. Ito, combo dito ah. Akit din sila. Sige lang, yung makiat. Wala man tayo BLR combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Makaram. Ano sila? Tara, awak slow 3 to, tara, awak slow. Ready, slow. Slow, up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Ina. Tsaka, iyo, Opreso kayo. Ina, sayang. Tsaka ano, no? Iyo. Sige. Dito lang muna. Base lang muna. Apak tayong green. Wala pa yung mga FS natin. Wait natin. Si baby may sariling laban eh. So, Hindi green. natin. Tara, pasok tayo green base. Pasok tayo green. Makakara. Kaliwa tayo base. Makakara. 3, 2, kaliwa. Ready, low. Ngayon, alto, low. Up. Press natin. Ba tayo dad? Dito lang, remix tayo. Kita tayo sa remix. Lang natin. Tara, 3, 4. Inspire beast. Mutik. Peki. Makakano. Ito. Dito lang. Huwag niyo na bulin yan. Buhay na yan. Tara, 3. Hold on ako Nix Ready, slow. Low. Up. Atras. To. Nakuha ni Nix yun. Okay, dito lang sa baba. Ready. Combo. Abang combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Isa pa. Combo. Up. Kaya ubusin to yun. Tangina mo. Rampage pre. Babalik na ako. Hindi na ako. Upper tulay. Upper tulay ka na, Bes. Upper tulay. Hindi ko nakuha yun. Ganda ng Gapa combo. kayo, Bes. Gapa kayo. Upper tulay. Gapa kayo. Ako bibitaw Nix. Sachi oh. Ito. Sachi. Napagod. Gago bibigay kayo niyan. Hindi nagbibigay. Hindi ko. Bakit di marunong yan? Tara, makro. Batay. Kapakota lang yun. Batay dito lang. LS mo na ako. Safe lang. Wala akong LS eh. Kanan tayo pre, 3. Kontra kanan. Kanan. Sila Mart to. Dikit ka kagad. Ready, slow. Likod dito. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ba't Nakabi- yun yung Susan, Susan. boy? Ready. Chain. Up. Anip ka, gok. Inuna mo yung in-type. Makro. Likod. Makro. Nakayo tayo, pre. Ready, combo. Up. Nakayo na rin yan. Ready, 1. Up. Ready. Nakayo ako, dad. Walang Ikaw combo lang. ako, dad. Isa pa, ready, combo. Up. Wala. Yun lang. Gago si Bugok. Binaypas yung Susan. Kill mo na yung Susan. Yung Black FS wave. mo na. Block mo yung FS. Makancel lang iyo. Pwede mo na In-type yung inuna mo eh. Hindi naman tayo papatay ng in-type. iwan yung FS. Mga krabi. Ang press. May miss Ako tayo. Huwag doon, no? Pagok mo. Makro. Huwag ba tayo? Ayos mo ka. Ready. Chain. Ready. Chain up. Tangin ng Kitty. Slow up. Tangin na tumatayo lang ang puta. Makro. Angat tayo dad. Combo na lang tayo dad. Tapos balik. Angat. Ready. Combo. Up. Atras after combo dad.
Combo na lang tayo. Hindi ko. Chain up. Ito abot natin 'to, eh. Dalawa ni Kitty kasing. Tara angat dun. Isa pa, Emit tara. Combo tayo, ready combo. Combo. Up. Yung icy, ah. Atras, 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 atras. Atras, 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 atras. Makro, babalik sila, makro. Ito, ready, slow. Slow ka lang. Hawak, ready, 1. 1, up. Advance mo, Kitty, wag kang bumalik-balik, walang iya mo. Wag ka na mag-skill kahit mauna ka sa'kin. Ang hirap mag-adjust sa'yo, eh. Makro boy. Kagi. Slow. Ang speed ko. Dito lang. Ang hirap mag-adjust sa'yo, Kitty. 'Pag nasa unahan ka na, wag ka nang umatras. Kaya ka naiiwan sa likod, eh, makro. Yan ang pagitan natin, oh. Layo mo lagi. Di ka na Sila. natuto. Combo na lang tayo, gar. Anan? Singkan mo lang kami to. Makasi wala. Sa taas na do. Tara, ready combo. Up. Di dad. Nice one. Eres naman. Dikit. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Ito, dito lang, ready slow. Up. Yung oma. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Combo. Up. Okay, dito lang, ah. Tangina mo. Akin. Tulak sila. Natay si Gabe. Napatay ko pa si Bangus. Nasa red sila. Okay, base tayo. Next, cooldown ako next. Murat to. Bang, patay. Sag lang sa kanila yun. Image service. Kanan tayo. City ako, ha. Takboy natin kanan na pag magka-image siya. Ito lang. Pero na yung makro. Okay, ito naragalay. Pwede pala sila. Kala ko, hindi na. Kaliwa. Ito, ready combo. Up. Uy! Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Makro. Angat. Dito. Ready. Combo. Up. Ready. Makro. Chain up. Dito lang. Nasa loob natin. Boy, makro. Hindi natin masungkit kasi dad, eh. Makro. Naiwa ko. Makro. Dito, eh. Wala na naman. Nakayo ka, dad? Ako na iupa. Sabi na lang. Okay, paubos muna tayo. Bagal mo nga ba? Tara, dad. Ito, ready combo. Up. Atras. Kuha ko pa yun. Kuha na yun. May iho pa ako nun. Isa pa. Wala na. Wala ka na yun. Tara, ready. Tara, ready, combo. Up. Atras, dad. Okay. Kuha pa sa region. Makro. Ikot tayo. Upper tulay. Ito combo. Ito. Ready, combo. Up. Kaya nang Ang giga. di mabot yung slow ko, miss. Kaso may nabagsak. Ito, likod ako isa pa. Dad, oh. Ready, combo. Up. Di sa likod. Ready, chain. Up. Nilikod pa. Dito lang muna. Ito ko muna. Dito lang muna. Lahat na tayo meet, miss. Kaya meet niya kay Bugok. Sedio. Tangina mo, Shax. Andito sila sa red, ah. Ready combo. Up. Wag na. Makro lang. Ito. Ready combo. Up. Ready chain. Up. Bobo, nag-back si Jet. Atras! Makikliban! Atras! Dito lang, makro ka lang, ah. Tara. Ay, patay ka, dad? Patay ako to. Tara, ready. Low, up. Ready. Combo. Up.
Ready, 1, up. Bobo nung Steven tumabi sa atin. Liban tayo. Base tayo, base tayo, base tayo. Base. Bakit papasok? Base muna, base muna. Asan ka? Nandiyan ka ba? 2, sa green, apak tayo green, apak tayo green. Apak green. 3, 2, 1, tara pasok. Tara baba tayo. Elis lang. Hintayin natin yung sa Epes. Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Chain up. Makara. Nawasak sila dun sa ano eh. Kadalawang beses Oo. ko. Tangina, hindi na naman nila sa piltiran, bis. No? Basag sila doon. Ito, ready. Combo. Up. Wako gago. Ready, chain. Up. Yung malibog. Ready, 1. Up. Makara. Advance. Ready, combo. Up. Ano pag-asa mga Matigas ang tinapay sa makinit na kape. Tara. Ay, dito, combo tayo dito. Combo ulit. Kaya layo kasi ni Kitty lagi. Salpok mo agad. Tara, salpak na rin. Tara. Ready, combo. Up. Ready. Atras. Ay, putang ina mo! Tumagot yung kekyo ko. Sayang. Tara, base. Apak tayo green. Tara, pasok na green. Kota natin. Pasok na green. Pasok green. Dali. Para isang easy lang. Sa Tara, gitna na 3. tayo. Tuwan, tara makro. Tara, sige. Testing natin. Wala tayo na dyan. Report tayo. Wala tayo na dyan. Nagkakya. Gago ah. So, ready. Combo. Up. Ay, Ina na BA tayo yata. wala akong BA. Ang Sige. Sige, ulit lang. lumabas sila, bis. Oh, dito sa Dito tayo manggaling. galing kasi. Okay, dito Natulak tayo manggaling. Tara. Kanan tayo manggagaling ah. May tayo. Tara, kanan naka-3 to. Tara, kanan. Galaw agad, bis. Benefit kayo dyan. Meron Sino? na. Tara, kaliwa. Upper tuloy. Tara, dad. Ready, slow. Kaliwa sila, kaliwa tanin. Slow. Tara. Pasukin natin ito. Ready, combo. Up. Sa base Wala na. lang. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Sa Ready. base nakatalikod ko Combo. ah. Up. Ready. 1. Up. Utang ina mo, sayang. Punta tayo kay Kiyopot. Ang ina, sayang. Sakto sana yun, no? Hindi, balagbag lang natin. Kaya yun slow ata. Tatlo tayo dun. Hindi kasi nakaka-right click na si Kitty. Gago. Cancel pa yung ano ko. Live speed ko. Wait lang, bes. Makara. Combo pa tayo. Kaliwa sila. Kanan tayo. Pasok sila ka. Kanan tayo. Hard right tayo. Makaro. Tingin makaro. 3, 2, tara. Hard right tayo. Ikot. Tutok gitna, pre. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Isa pa. Combo. Up. Ready. 1. Ina mo ako na lang mag-isa. Ayun. Isa pa. Apak tayo green, bes. Pasok kay green. Para di makita. Pag-ina mo na dito, Reapers. Humahabol sila, pre. Tara, 3. Wait lang, wag kayo may pagunahan. 3, 2, 1, talaga lang. Ready, low. Up. Kay Batangas ah. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Kay 1. Ready, 1. Iti, wag ka umatras-atras. Ang sakit mo sa mata, kanina ka pa. Makaro, ready, combo. Tara, combo. Up. Patayan, dad. Nice one, atras. Kanina namatay ka. Nabol ako. Ay, nabol ako. Galit. Nasa kay green. Ganun lang. Doon naman tayo sa ano, sa butas ulit. Nasa kay green. Slow. Cripple ko lang yun eh. Ang bagal nun.
Dali, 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 dali. Salubong, bis. Salubong. Dali. Tara, MS isa sa inyo. Tapos Tara, sa buo. 3, 2, 1, tara galaw. Galaw. Naka-BA ako dad, ah. Pasok Kumon. tayo butas, ah. Sige, atras na lang ako bigla. Tara, macro. Tara, ready, hawak combo. Ready, combo. Up, ready. Atras. Ay, sorry, namatay na. Kailangan. Dalawa lang, sayang. Pero okay lang. 3 minute lang. Apak tayo red, bis. Apak tayo red. Di pakialam sa deaths. Apak tayo red. 3, 2, 1, tara pasok red. Bumaba Inis na. Tangina mo si Pogi. Tara. Galaw. Ito si 26 oh, sa likod oh. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Atras muna. Makro ko muna. Tara, dad, balik tayo. Tara, tagos tayo, dad. Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tong. Atras, Wait. dad. Atras. Isa pa, ready, combo. Up. Tong. Atras. Sabay. Isa pa. Tara, ready. Slow. Up. Atras. Isa pa, ready. 1. Up. May Pogi, oh. Naka-die na. Ready, combo. Up. Ano lang. Gago, bayani kaya. Oh, chain. Up. Multo pa yata 'to. Makro. Ito, ready, combo. Up kay Jed. Wala. Wala na. Tagos na. Makro. Wait lang, wala na akong marinig sa command nila Mart. Silent ka. Kausat, eh. Yun lang. Sige lang. MX muna tayo, bes. 3, 2, 1, ready lang. Ready. Oh. Slow. Dikit, ah. Dikit. Slow. Up. Atras. Bila. Makro. Ay, kita tayo. Ready, chain. Up. Wag. Tara, makro. Babalik tayo dun. Tara, makro. Mali. Atras. Ikot tayo. Naka-BA tayo, eh. Ikot tayo. Ito, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Isa pa. Combo. Up. Patay na kayo? Boy. Ay, tangina, patay ako, bis. Sayang. Namatay ako. Nagla-lag yung cellphone ko. Tara, bis. Ikutan natin ulit. Apak tayo green. Apak green. Ay, less na kayo dito. Tara, 3. Emits na. 3 to. Tara, pasok. Emits. Tara, 3 to. Combo. Tara, gitna tayo, dad. Gitna. Dito. Kaya slow yan. Kitty. Ay, slow. Wala, agdan. Combo na lang, bis. Sige, tara combo. Combo to 1. Pwede yan. Tara, ready. Tagos. Ready, combo. Up. Ready. Ay, putang ina mo. Slow mo na siguro. Slow na lang talaga. Yan naman si Kitty. Bitaw mo Kitty. Slow mo. Huwag mo delay. Slow mo ka. Base. Tara, apak tayo red, base. Apak tayo red. Ikot tayo manggaling. 3, 2, 1, tara, pasok. Tara, emis isa. Next, bitaw mo. Makro, tara. Makro. Dikit kay Jer. Kung ano yung malapit kay Jer, yung tutukan natin. Makro. Ganun. Ito yung EP mo. Chain up. Patay na yun, dad. Tara, ready, slow. Up. Atras, slow. Atras. Pinanggalingan. Atras. Ulit,
Ulit Dito, ha. dito tayo, dito tayo. Eh, umabol oh. Sige, makro lang muna, ready chain. Up, support mode. Gago ka ba, boy? Ready, one up. Ngayon eh. XYA. Oh, dito lang. Gago ka ba, boy? Oh, Ito, tara. Reaper Soup. Oh, tara, balik. Saan? Likod, Isa likod. lang yan eh. Tara, makro. Tatlo. Isa lang yan. Ah, tatlo ba yan? Tatlo yan, Tara, gagi. dikit. Ready chain. Up. FM. Ready, one up. Tayo na yan, dad. Abot natin yan, Wala. malambot lang yan. Ito, likod oh. Ready, combo. Up. Eh, support mode. Ready, slow. Up. Patay yan, bis. Makakaroon. Sige, slow tayo sa gitna. Tara. Hindi tayo makagalaw eh. Tara, makro. Pasok butas, boy. Pasok na butas. Chain. Up. Abot natin yan, dad. Malambot lang yan. Makro. Hawak slow. Ready, slow. Up. Atras ah. Tignan mo yung kikiti oh. Tabing-tabi mag-skill eh. Lala. Ang layo kasi ng tutok makiti sa makapal. Yung malapit lang. Makro. Ulit. Dikit. Wala na si Kitty Bis. Patay. Nandun nag-suicide sa gitna. Tara, Combo. ready. Combo. Up. Oh, ina mo sayang. Di tayo nakatalon. Hindi kasi ako doon. Pero sige lang. Gago nakuha ni Nixie. You know. Wait si Ay, Nixie. Nakuha niya yung Mga star pa epes natin. eh. Bis tayo. top 4 na Ang ako. lala Top mo, 4 Kitty, or mahigpit, Kitty. Papasok na rin sa tapak green. Sa makapal ka kasi nakatutok eh. Tara, 3, Damay. 2, 1, tara, pasok. Saan kayo? Green. Dito lang, bis. Wala pa pala tayo, pes. Yes, repeat, pes. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Ready. Dikit, dad. Chain. Up. Kaya mabot. 1 na lang ako. Makro. Wag na, yan na. So, ready, one up. Makro. Bitaw kanina yung 1. So, ready, combo. Up. Yo, mo. Makro. Dito lang, LS lang muna. Okay, sabay ha. Slow ha. Makasim ko. Tara, ready. Makro, ready, slow. Up. Sa likod Second. sa likod. Tara, ready, combo. Up. Atras ah, kaliwa, atras ah. Makro. Kaliwa. Makro. Sa dulo talaga tumututok ng slow si Kitty, hindi first target eh. Lala. Makro boy. Ready. Low. Pasok tayo dad, tara combo tayo. Tara, ready. Chain up. Hey, Pogi. Atras muna dad. Atras muna, ikot tayo. Ikot tayo. Tara, balik. Kanan, pwesto. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. In. Up. Okay, dikit lang dad ah. Ka pa, ready. Combo. Tangina, sayang. Sila. Sayang. Bis tayo. Ulitin. Top 2 na ako. Oh, konti na lang oh. Sige, bis lang. Kaya natin yata sub-subin to dad eh. Tingin mo. Nasa likod yung mga epes eh. Tara, Pwede. dikit ka dad. Tara, dikit ka. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Eh! Up. Ready. Isa pa. Sabay. Ready, combo. Up. Wala, mag-isa ka lang dyan. Tangina, sayang, Nix. Hindi ako nakatalon. Kuha, singsana ni Nix si Bis. Sayang. Ulitin. Ganun lang. Pwede yan. Isa pa. Kaya yata natin ito. Nasa likod yung mga epes nila eh. Wait lang ah. Wait lang. Sige. Makaro lang. Makaro ko muna. May iba Tara, nung tulak sino. natin ito. Tara, 3. Tulak natin. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras after 1. Atras. Tangina, konti na lang. Pasok na sa Ang top. Isa pa. Hapak tayo green. Numinipis sila eh. Hapak green. Tara, 3, 2, 1. Tara, pasok. May miss ka, bes. Okay, dito lang. Walang epes to mga to. 7, 6, 5, Gago. 4, Sayang din. 3, 2, ready, combo. Up. Kila Mindoro. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Low. Makro. Basta yan. Makro. Tara na. Ready. Low. Hello. Tangina. Low. Up.
Dahil na. Ito, okey. Nagpatuloy tayo yan, ha? 1, 1, 1, up. Ah! Tapos chain, up. May support mode. Ready. Wag, hindi tayo nag-sync. Miss muna tayo dito. Ikot tayo makro. Ito slow, up. Magsusundo, ready chain, up. Diretso tayo. Diretso tayo boy, may susunduin yun, tara. Makro. Ito, 0 ready combo, up. Ginagawa mo diyan? Nandun ito sa base lang. Makro. Ayun na, susunduin nga yun, susunduin ng barcode. Si Tala. Ah, Gumilid eh. Makro, tara sa base tayo boy, para marami. Likod oh. Mga bulgir. Sino yan? Tara likod, Tala. ready. Ay, si Tala. Tara, ready chain, up. Ready. Biin nyo bis, biin nyo yung FPS, ready slow, up. Nakabihin na yan. Hindi nyo kinancel yung Ready nag-view 1, eh. up. Makro. Ito lang, Tala. Ay tara, upper tuloy. Tangina ni-race niya, BBA tayo niyan. Galing. wala ko dyan, ha? Makro, kanan, ready combo. Up, asa ka dad? Hindi lang, katabi ako. Ready, takbo. Gag, Apat yan, girl. Apat dapat. dami. Base. Kaya ni butasan, ha? Sa kanan. Hold on ako ah. Base lang. Okay, kaya na yan, tara. Miss tayo. Wag, hindi pa makapag-ano, tara, 3, 2, 1, tara galaw. Galaw, ready combo, up. Ay, Tangina mo, pumasok agad. may sumabay ka. Kaya May sumabay pa. hindi, wala. Apat lang tayo nandun eh. Sige lang. Base. Sige, basta Ikot gusto mo. tayo, base. Ikot tayo. Apak tayo red. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok. Takbo ka agad ah. Nag-buff na tayo dyan ah. Makro. Balik tayo pre ah. Balik si Mart. Ready, chain. Baba. Tangina mo ah. Hindi ka aabot doon. Papatap ka. Dito na kami. Tara, ready. Combo. Up. Di nyo na lang yan. Niris. Ginireso. Tuloy siya sa finish line. 4, 3, 2. Dito na, ready combo. Up. Atras. MH. Diretso na naman. Pinaabot nyo lang dyan eh. Pagdidripan nga natin eh. MH yan. Karangat dun. Yun yung commander nila eh. Tara makro. Commander nila yun. Kita mo lumabas sila Tala. Do. Kaliwa. Ready slow. Low. Up. May pogi. Ready chain. Up. May seki. Ready. 1. Ito na naman combo. Up. Kay JB na naman. Takina mo. Strike 3 ka na. Ito. Ito. Kailan Jedel ready slow. Up. Wala. Dalawa lang tayo dad. Combo. Tara, dad. Ready combo. Up. Ready 1. Up. Ay support mode. Ready. Chain. Dito lang. Hindi nagsisync. Wala si Kitty. Malala. Ready. Chain. Up. Tangina, nag-buffs. Ang lala. Ready combo. Up. Comboy na lang natin dad. Wala talagang pag-asa yung isa. Balik. Sumugod sila. Nag-buff sa puta. Nagalit. Uy. Nagalit. Tumulak sila. Nagalit. Ito. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Tara dad. Konti lang to. Baba. After combo baba. Ready. 1 up. Ayan dad. Nice one. Dito lang. BL nga. Gok. BL. Tara makro. Miss tayo. Tara. Wag. Dami. Tangina, tapang ni Bugok. Tara, Nagalit. 3. Wala tayong MHC. Ready, chain. Ayan oh. Tara. Wala pang MHC Ayan eh. oh. Tatlo Excited tayo. sila eh. Tara. Ready, Slow, slow. tatlo tayo, ha? Makasigok ka. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. May epe sa likod ah. Up. Epe. Agad! Gago. Tangina mo, dahil nakuha dun.
Walang ya mo. Top 2. Gago top 1 ka na boy. Top 1 pala. Tara apak tayo green. Loko. Apak tayo red, apak tayo red, apak tayo red, apak tayo red. Apak tayo red, tara 3, 2, 1, tara pasok. Ito 7, sila, 7. Tingnan Tara mo, tabihan natin, tabi ka tabihan tanga. natin, tabihan natin. 4, 8. 3, 2. Yung Si commander Sedi, ito. oh, si Sedi, si Sedi, si Sedi. Si Shax, wala si Shax. Si Shax, gago nag-server list. Ready, 1. Up yung FS. Makro, gago nag-server Salog, list salog, si Shax. salog. Nag-server list si Shax. Oh, gago nireso na naman. Naka-BA Tara, na salog, naman salog, tayo. salog, salog. Ah, tara, dikit kitty. Miss. Dikit, dikit, dikit. Dalian mo, ready, slow. Slow. Up. Ayun no. First target lang muna. Atras. Atras. Baba, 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 baba. Ayan na. Harap natin. Baba, baba. Nilolor ni Ay, Jay. ang dami. Dami yan, bis. Huwag niyong lurin para makaikot tayo. Tara, Ayun, makro. ayun. Ready. Slow. Up. Ay, pogi. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ito. Atras, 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 atras. Putang ina mo, bangus. Makro, makro, makro. Galit si Mart. Galit si Mart. Ay, gago, inabol tayo. Dito, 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 dito. Gilid lang. Pensa niyo lang. Ready, Kaya, combo. Jagi. Dito, dito. Cancel yung bago ka. Kaya yan. Naka-BA tayo, eh. Na-BA tayo, Wala pinagre-reso na akong ng BA, FS natin, yung FS ng kalaban, eh. wala akong BA. Tara. Makro. Ready. Slow up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Isa pa. Ready. Combo. Up. Taradad. Patay yan. Nabaliw si Seki. Ready. Slow. Up. Ay, wala pa pala. Ready. Combo. Combo. Up. Combo na lang, dad. Hindi nasisig ni Bugok yung mga asin niya. Wala si Kitty. Makro, makro. Taradad. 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 Ako Taradad. lang. Speed. Wait lang. Balikan mo na. LS muna tayo, gago. LS muna Tara, tayo. tara, Wait tara, lang tara, tayo. tara, Tara, tara. tara, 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 ready. Combo. Combo. Up. Atras na. Takbo. Takbo na. Takbo. Nakatagos ako. Hindi lang yan. Habak tayong ano. Habak tayong green. Habak tayong green. Habak tayong green. Tayo Habak ng top green. 1 yan. Sino? Sorry. Habak green. 3, 2, 1. Tara, pasok. Tara. Kanan, kanan, kanan. 3, 2, tara, kanan, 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 kanan. Maganda. Wala, easy. Tight lang. Gagi. Wala kayo easy. Wait lang. Okay na. Go. Si baby din. Wala eh. Wait lang. Dikit lang, dikit lang. Dit. Gitna tayo, besa. Gitna tayo, gitna tayo. Ready, slow. Gitna, gitna. Pasok. Ready, slow. Mas target slow. Up. Atras Atras, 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 atras. Makro, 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 makro. Dami. Makro, takbo pinanggalingan, takbo pinanggalingan. Ina mo, maharap lahat, pre. Tara, dikit tayo. Dito lang, dito lang, dito lang. Balikan natin. Gago, clashing mo. Dito lang. Tara, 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 tara. Ready, slow. Mahuli tayo eh. Tara, ready, slow. Slow. Up. Atras, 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 atras. Putang ina, nakliban tayo sa mababagal bumalik. Putang ina, nasa dulong. Gumuhit na naman. Wasak eh. Wasak. Usap. Nawasak sila eh. Hamak rin, hamak rin, hamak rin, bis. Hamak rin, hamak rin. Dali, 3, 2, 1, tara pasok. 8, Uy, sir, dito ka pagkain, no? 7. Tago kayo, bibigay kayo niyan. 4. Makro ko. 3, 2, ready. Combo. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Isa pa, combo. Up. Tara, dad. Patay na yung dad. Ready. 1. Up. Yung Kyria. Ay, kasama pala natin yun. Chain up. Makro, makro na, makro na, makro na, makro na, makro na, makro na. Makro na, Kitty. Dito. Tara, alis muna tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Galaw, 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 galaw. Top 11 na ako doon. Tangina mo, parehas kami ng kills to 0. Ready, Sige. slow, Ito mo slow, gago. slow, slow, slow. Up, atras, atras, slow. Atras, tangina sa inyo lagi ni Kitty. Ang ina. Pasok kay green, pasok kay green. Hindi, ano na lang. Sige lang, Eh, sige lang. Okay lang yan.
Pasok kay green. Sa ano naman kaya Jer sa tunnel? Wala, nakabantay dun bis. May FS na nandun sa gilid. Alam dito tayo manggagaling. Naloloro kasi bis pag ano, kung FS pa iwan na lang sa likod pag ano to. Titira balik lang namin. Gitna pa rin. Nakikliban eh. Bitaw mo kitty slow mo para makapunta kay Ready, slow. Slow. Bigay din kay Jer. Up. Atras. Tangina kasi may kasabay tayo eh. Makaraw nga bes. Pasok. Kahit speed. Dito lang ngayon, may bantay na FS oh. Combo doon sa loob. Para may makuha ka. Slow lang ulit, tara, ready, slow. Slow up. Ang iniwalay tayo bis. Makro. Ito lang. Pabalik tayo ah. Tara, 3, 2, 1, tara makro. Gitna lang tutok ah. Dikit, ready. Ayun kanang, eto gitna ko, slow up. Tangina mo, mali ako. Sige lang. Mali. Akin. Combo na dito, Jer, oh. Ito. Tara, pasukin natin dito. Ay, Pasukin gago. natin dito. Nagtanga ako. Yun lang. Wala na tong pag-asa. Close program. Lang iya. Yun lang. Tara, dito na lang. Tara, ready, slow. Up. Sukit ka na lang, Kitty. Ready. Dito nga ka. Dali, 3 minutes pa, dad. MH tayo. Wala ba tayo, MH? Ano makaabot ka to? Wala tayo, MH, ya? Close program din kayo? Tangina, walang nag-i-bis. Dito lang, Kitty. Ito. Tingin ka lang. Ready, slow. Gok, dikit ka para makasi mo. Slow. Wait lang. Tara dive nga natin, boy. Tara dive natin. Gitna, ready combo. Up. Atras. Sarap nun, gago. Ito na ako, ah. Ito na ako. Saan? Sorry. Dito lang kami sa base. Sa green. Sa green ako. Sige, sa green. Ayun. Apak green. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6, Ito. 5, Heal. 4, 3, 2, ready, combo. Up, ready. Akin yan! 1 up, Diba? Sarap. ready. Chain. Up. Pa, ready, combo. Up. O, di. Ganyan. 1 up. Emerto. Ready, slow. Up. Meron pa. Ready. Smart yan, di ba? Si Combo. Mart. Up. Akin ka. Tangina Dito mo, ka lang, top 8 Mart. na ako, bis. Tangina. Isang. Oh, Tara. 2 minutes. Semis tayo. Tara. Semis tayo. Ang STG, di makapagpatap ang puta. Pag manipis talaga, di nila kaya, no? Chain up. Tangina, Kitty, dire-diretso. Ready. Kanan tutok. Ready, slow. Up. Atras. Tara, balik. Tara. Klaseng ready combo. Up. Babalik kami. Ready, 1 up. Ready, chain. Up. Tara sa likod, ready. Isa pa, ready combo. Up. Roger! Ay! Wala. secured na yan. Top 1 tsaka top 7. Si isa pa. Isa pa, base. Tagos natin. Dito lang tayo, base na tayo. Dito lang. Mas distribute lang, tas MH base. Paribit. Buelo mo. Dali. Kanan. 3, 2, Buelo. 1, tara. Gitna, ready combo. Up. Ready. Tangina mo, sayang. Aray ko. Isa pa. Gago, tagal na rin. One hit. Isa pa doon. May MH pa tayo, bes. Wala ako. Isang Cooldown ako. combo lang sa gitna yan eh. Tara. Gitnaan nyo na lang yan. Kaliwa Nakatiyak. tayo, kaliwa. Tara. Tara, MH, pa-MH kami, bis. Wala. Tara, galaw. Tara, ready combo. Up. Ready, 1 up. Ready, chain. Up. Yung arrow, ready, combo. Up.
Oo, tangina mo rampage lawak. Ready, one up? Dapat kanina pa Ready, dumating yan, okay. no? Up, ready, combo. Makakarawa na, tara, kaya pa 'to, tara. Ito, wala na. Okey na, top 6. Top Nag-top 1 yan. gago. Top 1, Cheater. tigas ng mukha. Cheater. Cheater. Nice, nice. Ice G. Next, sawaran mo na lang si Untouched Nix. Nice, G.